agus fáilte go program éile dígatas. In dú choirímsa gcuinnig guaire ha lísa ní cheáil, agus ha mé chótáiste fáilte chud lísa sé bod noch lé rang híide agus cluine sin ule mu na himmerston agus na hoprichins na dríochgannathe éige in dú héin. Hallo agus fáilteirst lísa. Hallo Gwen, ha mí chótáirte bhí cáda dút. Niste in ise go có as a hau agus cymryd a hannig yw hyn gw fel am gaelig. Well, sé dó chéiste ha sin, saona cean tíre ha mi, cean dééis cean tíre, a ha mi idir bhí furoch an ceanna tú in dúcha fat gréisianis. Ha mi an nachí líomhige an dráasta, a ha mi gúpair an nólapúl. Agus, well, cymryd a hannig mi go gaelig, sé dó chéiste ha sin, ha uí bhór idir bhí am really bhanna bheit mi lé ág óid as sa scíre a cinne charú táir ag ro galig háast ach fa bora noch I lésnúg agus bhína dulchan an taéichcis is hína suú cádaí agus bhí císe go. Sauna leúas a bheith ise héin ach bhean dunéich go má cumasocha sa galig cuteoch agus gaf mé uan agus cuteoch cha na hanne man áte hat hast go bio get nach galig a bréin haast go nátar is an scíre. Ha thuúla dunne haast a tu sin na nanne man áte agus hat gan fuaimne chuch ceart maid gan bugad as a galig agus mar sin ha mu an cáí is smuú go bhfuil a chochí tráimhór far a bhéil an ganmh haast fliú cholasad get a galh a bhúd ha haast a féiccin go róí an agus so gaf mé uan agus nu a rannig mé ultha glasachu thoisich mí an cuasa go túréit réalaiste ach bheit gan midí art subject a thug agus thuirt mí well Jimmy an vet med suirtéad nebí chu gáireach an art subject a sin itéid. So right, okay, bheit midí smúnig agus a spot suirt mí okay Arabic ortéad á 4 roiin a chaneile a cin blianasa so tugfuirt cinna leút mí galig agus sinna agus chuir sin me se éit mó lí go galig agus is té dáhlíúnú glóis mí go canáin céilteoch an na roiin céiltéis agus chóirtin rim glan agus nu a bh mí déisial as an nálha chaimí chrochgeortain mar farte alhaistra chlóai. Agus réin mí céim tiiciisc an na hen agus fa bu an galig na mes charú táir chaúir sin táir fé mí átechuch. Bu an buc dé luch láhart na galig a gin ag go roú an an tiicas chruhí na galig. So well chum sin go mat lú agus baviscéine bhí brín dí chéile agus táir géin a thoisiich an an dríoch an galig. Ach mí héin chuir méisteach son optichan fug a gail or fa mé son fuúcha sa scíre. Agus mé dhéirigh thuir mí op ar fasceirt den nóin agus thuisiich mé anna hen agus fa mé tigus trahíon na beirle fat chanéil céineam stocha céthir bliana chuig bliana stocha agus sa bheit mé díanú sin thoisichiad clascálig úr an an taochlátiich fasceirt den nóin tuh eile a bheile. Agus is tí bliana galah an títeid agus chuiríad fónthúgam romí gearí a bhí sa scoil agus a mí smuú go fut mi seoire óir ha an ceanartin ar a dríoch go le sias. Charóí ar son gáán. Charóí chopúlach céintteach mun scoil sin. A chuirtir well hiic chuú gaf cúpintí beach bag an cáraag ain, so chaimime an agus chuirid fón arásúgam ag ra congratulations, you've passed in for sort me charóí a géirí an dríoch idir choí géirí a gáán. Van classroom a go manna den nóin tríhead a ga a sa chlas bha thuúlaáiltí seall na photocopís na pensalán bidoch bha thuúlaáiltí seall agus an nuiche mus de háí sin a ríéis thuúid mí fóncol bh office an áhaim an den nóin suirtiad ha bh féin compulsory secondment ha agad trí gáil a haátiich agus bha mí an sin fat chahórtiich bliana ha mí smuúnihuch. Agus ag tíir an lá chóirta réim glan. Ba mí tuilichte ag tíir an lá an deach mé an agus chatta stat mí. Sinna bheit mí tíostal le féimi gon de cháirta út a cheann heil leis go bhhaim fa díich bliana. Och bhfuil sin a sé well
cutach a bhí anach a ha cuteach se sin na nírin je héic tá gúne a stúi blian na frovístocha sé hanilmór an roiin ann a thuh cúnantin nó cóscáil as sa landú agus sin mar a ha. Déine Sure. príomh leisanna na bhacatín as sa ddíich bliana a bheit sin. Cho cutramach sa ha a bhí gopur cádarí parent an. As san áte sin a lé mé ort písbag ha mí idirhí as an buíon parent is páiste agus thucmí cho cutramach sa had a cha me sih smuoinehúch. Charóis am ag an náim a chanéal mí smuoinú chun róba an parent is páist go má láidir achchas an. Agus mar sin bheit achgurí neo fiús sáláirich ag an náim ha mí smuoinú so bheit achcha rí léimeisteach go túr úr an fódam trí bhíon na gaig agus mar sin bhana parent na farach cin go ima ganneoch. Agus bha mí go mór is as a chóirsneoch ba mé sé an cóisiir san scíide sin agus mar sin bha daine go maiolalaach arm agus sin an rud ha sminúch sin na thuc mí leim chu cutramach sa ha a bhí is sas an na cóirsneoch agus a bhí nad hoscaidir cha bhór fat na húne so bhucht duine bríon parent an nápa an carate an bhagad de bríon leim ans na buútean ans na as na tainséise ar an nuche. Ha Jo chéineam Bha uige an bha meán bha dasa an agus bha athir bha iad deoch nó ga a ggóil agus hánig go thucam agus thuirta. Let's be honest, this whole Gaelic medium is a bit of a nonsense, isn't it? Bha aga mití brín sé go mé an uige ans frab an Elisad a cha mí smú is smúniúr nach chachan neánach ach sam mar sin na ha na thoscare fat na tíide go be caite bhéú agus fiús charóteach armsa so bha ceart go leir agus bha mí cumasoch brín is fiús ag mí an uige agus chuúd mí ceartas chéins mé chum más bh an bailchuige i teanú san sáils cho tlachbórs cho cutramach sa ha a chanan i bhíagad ha mí smuúchuch fiús ag mí an uige gun de thuca sin agus go bhór tailigte leis. Bheit sé deo féin go sin agus stocha a ddíis lihéisiút nach chéil sin bríar cús féimi te bhí na thoscare buí fat na húne. Agus há pís mhóré thuú imiriige sin iad thuú ag an naim sin chu cuteach sa bheith cáirsnach agus buine mar parentas páist nó chrálacha na cút scían. Gunn Jacob sa bí mar a bé ar son na himmerston ag tíchanna grassroots nu a hat fírág agus telichin úde an cuteach mar a béir son sin ha je listen dé chu sadfachel nó dé scéalach go bheith ag fálam Gaelic goríce seo mar a bé na himmerston sin. So in dú valú haast an sás le parentas páist? Ha go déireh babis go bhí cúpad is lé cóirlinn na ggéaltoch ha práiseach ach go ar a bhíl Gaelic Toddler Project tú fasteich cóirlinn na ggéaltoch. Agus bha tá cuatastí baoinean parentas páist ar fóch na ggéaltoch agus bha mu se go mór sáán nu a chlánach am sa lé ág charóméir sonna gáidirráis higus go bháin úne. Mu se a chiaad neach oprach a bhacha riamh agus chhrúichéad na dríochgan é dír cumasan agus úne an luchgoproch so thuir mu se wat gin bheach an táiseach gon beh seir se sliseach túa achge a chót me bheit me se fuach an scourí an naim sin agus bheit na sasa gomsa a bhí dul it ar ceanloch bud a bhí ólapul agus gearloch so san mar sin a goprich me se. Tá caiineam an gearloch bheit ach goí hí go mac céinteoch go bugad ar son an chuid clunne a chuúd go fólam na Gaelic ach bá fialsannach go túir éráiste aginine ar a frásecht far a roiá foscailte gan na thuúla dunne sfar nach romí fiústar son féineoch déna planiche na hacha Tá mé sons gon bu a thula dunne cáda réin a cléintí na Gaelic a go bharachgur sin a bríonrí chéile agus tú céistean armsa or sin an dóid ha mí farach gain ma ha fáilte bhór na thuúla dunnes ha a thuúlaáil foscailte sin nuair a hiicna daine agus churigéad céistean ort agus tucéad men ar bhain cho furiste sa ha clán a bhí dul go fólam tra bhíon na Gaelic agus cho mór sa gabhs a ghéanú agus chanéil na creap an starre cho mór sa thuúlaocht tú. So saonar sca sin a ha mí háast get a ha mí ar an dríoch sin a licail híam ach ha mí háast ar son taiche chumá sé féan.
Ha mis swinnig ha lehet na himmersten sin is project in choútramach ha back to basics a ha sin ru bunasach agus foskulte le fáilte vlá ha sinna dénne Jeffer fód ik cheanheil gan na Harhan hé dirt. Go deirbh. Ach a bharach gur sin ha mí ar tógáil sa rámsa ha mí héin is sásan ha mí déanú próiseacht PhD ag áhaid gonéidean, agus ha mí ar tu sin cho cutramach sa ha ésa chu ag íre lé ág, so chané go bhfuil a cuiseachchat úniumas bead deisial ar son ésa chu ceartan sáil. Ha na ha a céimsa as na tráír an cho cutramach, an dá is sa bhfuil a tógáil canan ha tíoch éantoch. Ag éis siamíasan hat a gáil statistics ar a thuúla cála ha sin na cantain gus ópricha goach caite bhfuil na bearnan idir an fachhain. Agus fiú sa thuh fuaiman, ha chu cutramach ag éis lé ó go bhí fás cleachte leis na fuaiman idirrealaiste, agus mu a hiil sin na tachart ha a cálas. Ha nuair a hat a táisehús an scáil ha sin ró anamach. Ha fata na seaar má hat a táisehúch na stráin sin. So teach goach go hacket sé nas tré a se a vías. A se a vías a chanan na fuimen an tuigse mar sin ulatín de chéle go chean heil nu a ha das a ssco. So na Go deirbh. nas tré a sear. Go deirbh. An thuúm suchuch óg an teann suchuch báoch. Cajera. Sin an títal a ha mí a cuair an trachas agam. Stelum sin. En ní se go beiken a bhanach mé join a reinstach gas a bhún sa, so ha mé join úsach ans na tra íden, nó nu a ha sin je clach ag stocha bechorginn saliadach tra íden ha mis ha mí cho plugdesteach an a curriculum a mis muúneich ús trí céir a cha ús a breinir ús nasáike bulach a bheit sin cearst? Seach so agus ha ceart tar scarig a realite ag buinean a realite, so nu a bheits mu sé cantain tra íran sé neonnig go trí ha mí cealachuch, achas an trachas agam ha mí gáalasteach trí go cóig go deoch. So réin mí cuasa meisteoch ag go chunsavertoirs fa mí cuat iad chocutramach sa ha ceáil an an tógáil cánain, agus fa mí a cuat ar neonnig go trí ag gníiri sin. So as a ransa chu PhD ag am ha mí a seoltain iad cimar a ha an luch oproch a djilige chrí fóil am tra íran, agus bhuaile ar am go ró, well actually leis an éirín, hánig luch oproch na sáilt an áiriche brín réim, agus thuirt iad ha síir son bríir cuiteoch ó ha chocutramach géine. Saon mé hén guhan an luch oproch a ha, cho mór sa ha na dúlan agus cho mór sa ha na choraman cuiteoch. So sé autoethnography a hán, agus ma ha mí sminú ar luchúpach neonnig go trí. Actually, get a ha jifar an go deirbh gon teú sin bí a ha rutan a ha fír a san dá áte. Cho bug sa ha de stúrich agus cho mór sa ha de stríí ganiad chorman agus ganiad gar san ganiad teich aget. So ha mí ar an rot a dhéanú bagan as áing ha mé sealtan ar neonnig go cóig. A bhfuil coie ar inlach gin sáiriiste an an tuco canan a bhfuil éach ar sein nó léveich nó ranan nó in gluasatin in bhí an sás le úsacha gníomhach a hain. Nu go dtí se gún bicin na bhanach déanaach. Ha a thuúlaáil sin a dul a híineisteach an trachas agam. Ha mí Thulacáil. so is an trachas meisteoch agus scríf mí an áirt pépad ar a chuspur sin, ha mí ddíoch a cuat ar ceáil agus sé. Agus a bhua athe ag sé agus ceáil ar tuáil cánain. Achas an trachas PhD agam ha mí sealtain ar na choraman is na dúlanan a thuh fólam trahíon na gaig, agus ha mí a géisteoch gurí guhan an luch goproch sin an ruta sa bhfuil u agam. Or go má trí ha sin na sealtan éir bh thuh fiásanach teíis agus bh thuh planuch cánan. Ach ag an éidir sin sé an luch goproch a ha a ddíanú an grúach iad, agus sé seirsa draoch go hán an dóid. An dó is sa bhfuile a gúpair, chanéal stúrich go leorán, had structe idir an SSC agus na molaí an achchasan agus an dóid oproch fer a bhfuil cáirichan ag bunat agus stúrich bhthúh planuch can an galig. Agus
an dóid is sa bhfuil a gopur. Le bhút an cho siimplí mé bríon rí luchgoproch an an scoláirich agus thuirtead chomór sa bheit is trí, chomór sa bheit a fiachain rí bhí cleach go árain agus cur a cleach go canan an dóid nátar agus a bhí cleach go routines gus canan a cur bio. Agus thuirtead gur bhfuid a cleach go árain nu a bheith a glánig an láhan ar son snack agus tíine suirtead bugad a sé nídal láhan saldoch agus ruút an mar sin. Agus bugad dul ganna taan bugus a tíineráis agus unla géinechéad ghéna chláin. Dé sinna céalach actually bhí sé tu sin an fachlan sorted, yeah, ha sinna céalach we're all going to the bathroom now. So get ha fiásan och gaan ha cho tlachhór agus cho cuaach goch. Ja clech árain gus can an ésuchuch. Ach cimid san daríúh a bhiiste a déanú sin, cimid a ha a gopaid, nuair nach chail galig a go chláin, ma hat a sin a teálaich an far nach chail galig, agus ha a déanú boca, chláán bóca le chláán léglé ág far bhfuil ar son guhan na chléine a chléin sin, agus far bhfuil ar son scaméad a sas as an ólamachcha, ach céimad a haid dul a dhéanú sin an na fóil an bogi nuair nach chail galig achcha agus ma hat has léglé ág cho méarhhalach san óper a ha bhuch oproch sáilteanárich agus bainean trá íran agus cho íantach cho fistrachals cho comasach sa haiad agus chopach sa ha ire pai iarú tuair stelle hat féin. An ha mí smúnihuch caite bhfuil sin an fiolban ha mí smúnihuch. Ha an tú felle ha achcha san dí tiistena san as áte bhí achcha agus ha iad sanna féin paig a ha íantach seach títeran. Ach aginne get siad san na gascich hat a féin chopach de ainechuch agus péch. Agus an dóid rilí siad san na gascich sin an út nach buring an díoch na chuch. A mis mí go bhfuil an teachlach acha sin go má láte is go má fiad agus ha mí do leis go túd ha mí díomh a bhí an ún bheach go bhfuil na nuoine ha gopur as na tráían le clown ha glé ág leanamhan cúú agus a bhí tarstúcha canan an in dáin inlach go gníomhach cruachal siad san na ha déanamh siad san na chiad neoin mar is tíke a tachrí hachlasí parentan ag doras ar a starseich. Leis siad san na chiad nuoin a ha tuairseach blasit ar chuidir se bhar sé choch. Siad san na nuoin a ha déanamh na céalichan le as a cruúcha cáirsnach. Sin na chiad cháirsnach éonsaí a bheitsa na parentan sin. Ach cuiteoch chum díad chudul a ha jeffair sin an scarich sin an jeffair a smó étar scoláirich agus buine an parents páist or thuair dusa sin na chiad chósneach ach rilí a chiad chósneach sin na buine an parents páist. Ach chanán tro bócaga ha iad an na gopur ó hanna parentan ans na buine an cuiteoch. Agus mu a hil galig achas an chanúring galig a chleach go fat na húne. No ha ar sons gom bíiad an ar an ggóhaileisteach cuiteoch. Ha ar sons gom bíiad an asás an sa bhéan agus a farach cin go bhfuil fáilte rompa. So ha staran goach cugalach an hat daribh. Ha dúlí. Ha má bhí breine a líhe hain mis mine go bhfuil go leor ann san airsingeach a thuúh mar a hasin go dhéanamh a galapa mar a hasin go dhéanamh tu bhíon na galig. Agus mar a thuúirstú hín an ópers na skillan an lús a ha dhí orstad ha gopur le dún je bikke bítach mar sin leis a get hat non-stop. Agus fémi tusa hí cum suasrú a fat na húne agus sé óper ile a hang goríideh. Nuiste chan sin a bhain as sa bhfuú hín an sás ha delisna san is dríoch gan ile agat an níisiú bice mi goin na haéanamh le sulmóda drausa. Go déireh so thoisiich mí ag an thuáil bag an bhbliananig chanarás agus an thoirseoch fa mí gomóra sas ans na cuasaí an prentasoch, so ha sin táhain dá chósa bun frentasoch, chlán na ságraí agus mian an cruúchail digitoch. Agus an thoiseoch gaf mé sas an chlán na ságraí agus ha sin na cóta glan ha nachfach bí mé gúpur cáirí scolar ar fóg na ggéaltoch actually ar fóg na dúcha ó ha scolarna cin an an glasachu ha fis am go bhfuil u an donéid an cuteoch
a bhór chuidú hat idir inar níis portrí an ploch bheit cuiteach im a lochapair anarí. Tá fiúin an donóin cuiteoch, agus tá sinna cúpar léomh. Tá ma a bhí cúpair cádaí fiúin artscáil cuaig agus sia, agus a bhór chuidú hat ar sóna gáisteach go ticas tra bhíon na gaig, so cóirtaú san léomh agus cóirrtaach is loch scrútaí cuiteoch chu mór sa hat a tugáil as na cuasachan sin. Agus an cuasa eile mían an cruúchalas dititoch, Bha sin go tuair úr go an thoiseoch ach ha cóirtarim agus ha mar se a céimsa an nua bh cuiteoch. So ha sin má agus hánig Port na Gaelig chu am bliananach an irás. Ha mí idir bhí blindrú fat bblianachin mu Gaiinete chóirsaichan a sin ar son luch goprach na Gaelig an sna Scoilteanárich. Cha dhéit an fémoch ar cuasa ag ire SVQ3. So mu dhéidir chuisina dóid cuasachan ag ire SVQ3 agus thosaigh cuiteigh an nuí agus ha dríoch éice sé mar PSA luch teich cneocht teich an an Scoiltean, agus sé dríoch go túr úra ha sin agus ha eintíoch. Ach bha mí gin bheith go bug a cheartro cutramach an cuasa seo a hahaint do gúine a gúpar as na Scoilteanárich or sé SVQ3 het fémoch. A dhémas, yeah. Jé, sinna agus so ha tríúr úr a dola háiseúch tíoch an drasta héna sannéileoch. Agus sé bhd goléomh a sin ha fisam go bhfuil bord na Gaelig ar létalicht míon sin agus na hútar as an inatal ha trótalichte go bhfuil cuasa an far a bhfuil luch goproch na Scoilteanárich a ggéimsa chu trobhíon na Gaelig agus le ara háiríte ar dá chananas. sé bhd prís a le sin. Rút go cutramach agus a bhí dhí Mhm. súla mí ar san gréis. So agus chuidir sin céalachin gan na seo ula as na show notes cuiteach, so ha uigh luch géisteach go bhí úsach barach mun na cuasachin nó reimsaigh nó sian mar sin héiteach gur sin a lorig. A sin go onseoch, so na bún freintasach as a chan an éile sé Foundation Apprenticeships mus má chuoine. Sinna. Agus sin bliana cóice sia an tíamh fu sin cearst? Saun go bliana céthir go siathe ach bí sinne gan tahain go cóig agus sia óid. Ha mu se a farach gain. Leis go bhfuil sin na gúpar chomór ag astar, ha bliana céthar haiad rudbag rá ág hast. So ha sinne gan líomhde go artscoil cóig agus sia. Scanne. Fiad go chom a hain goharit mar a thuúrstú ma ha uí an a bhí tchécasc ag cheann heil sé dú lia isteach ga súl na scoile agus súl na tráían. So chané bhain go bhfuil gopur ar búnafreintasach agus SVQ3 ha Daliste san éile acad ag dul. In ní siúin an éméid a ha cartaúm sa léomh ha mod lacamsa ar a darna bbliana a haíad scríbeh sa líomhraigh. Ach dé mun chusparachasa. Ha go étarhealaiste bhna ha mar sé déanamh, so nach í siúin bice a dún sin. Ja, ha cóirtaim go mór. sé féin aine agus ideolalas canan an na fólaim Gaelig a héit a bhdal sin. Agus nu a háisiich médí scríbeh, sé cuspit go má farsain go hán, agus charóí chopúlach céinteach cimar a háisichtú le céist agus cuspad chomóí sin, so mé seeltain ar Chomsky agus na bechan na bheicsan agus a Sapir Whorf hypothesis agus có as a hicanan, cimar a ha canan nacinne, agus sé céist cho einsinneoch a hanna uí bhór acamsan sa chéist sin. Agus mar sin bha nachhlach go sin a chuidir dóigh gan Hollandich gunne bhí ró arsaing agus gus an bag a fricarach an an óparachchasan. Agus ha mí dóchasach gon do chóirta ruúa sin a chiad trip a cha seo lídig so chléine sin is té ach ha na hastían idir tíine rasúcam agus hat éantoch má ha tro eintíoch hat na Hollandich ir bhí géisteoch chud lú agus ha scríbhíon eile bharoch achchasan as sa bhfuil uí bhór agamsa, so ha cóirta imgáin agus sa mí dóchasach gon de dhéúsa chiad tóras. sin an jeadh ruúta th tachar go hín agus is sé stúdig imsacha an an fáil am gail ag a hacamsa a bhd lacamsa agus ddíireach sin chá tlachhhar sa ha bhí dul an sás le
léfeich, scrúteich, cnuasachaich, scríveich, agus nuair sin a bhí léfeich agus a don sás le éimsachaich agus scríbhíonn ag na holaníich na teacherin. Ar seo únrút a choir tuile si man éméid sé teacherin ansan dríoch a ha a dul an sás le léisachaich professionte a bharach. Ca uamsa chin intineach. Agus go déad a dhéh sinne cogúní in go cheann heil a bhfuil le cartaúas an chomórta th cartaúine lísa a chatúla mí go bhfuil dul go sarfachail. An dóithe sin na bhaid do gúsaige agus na haí a léomh as na háistían achcha, Tá sinna a dul érás i líanúh chéircail an dóid agus ha tógáil ar na bhaisi na stráide le chu mór sa chu cutramach sa cóirsneach gan airsaí agus chu cutramach sa a bhí na thoscaide agus sin Hiad mí oras an strí lesan an a chuirdó a bheith fricarúch an scolachchasan gus u a thugáil anna féin aine na gaig agus cuair se ha choch ans na háitichen italiaiste. Tá fioáin an na leas fion eile an an glasachu agus chu difrichte sa ha féin aine an scolaran agus fiús féin aine an híteran. agus an háiteh as sa bhile a féichcín gaig na bethe. agus na lesanan a chuire ar dói as na scoilteach go hat íantoch hat míarhaloch héin má. Ba uí bhra go a bhí géisteoch leis na taispaíanachcha. agus bhíon héon cho talí sin am feigh sin lesanan mar sin as na scoilteach inne. Anapach chin intineach. Miste ha sin ar tá a bhrí miún na differ lísnas an stíach an na hacha an film galig agus iad bh bhún gobád bh ús as áice go ús go man na sinne as an tíomh bliana. A cha chuideach has má cruúach well ha saile go bhfuil cruúcha a chu cruúcha na dá eile le fachlan. In níos gin bicin mú na barstoch agat agus en je rút a ha tors buí ar an practice agat. Jo chéiste ha sin. Well, ha mé éidir bhí scríbh bartoch fat fríannach an inis agus cha éilse gan an jifid idir an túa agus Northwards ná agus Ba mí fortach agus buainig mí dúéis ag Wigtown Poetry chanéal caiinem tí bliana ar stocha le pís bartoch min ní an ágacham Fa mé go talíte mé sin. Ach an nuirí réiltich mí chun méach leoarbach ar a bhfuil mnahan na cóigich agus ha mé a sealtain ar strí an éarain agus chomór sa bheith an háte ic na poranich an san strí sin. Agus chum mé aram le bhí a sealtain ar guhan na mrahan fiús go chun an lá an dú agus scanead haiatis agus rút an mar sin na dulichata san na hans na scír an bucha. Chai pís Fransachí amach seacha nó ga arás agus thuúirteid go éis sin an háte far a bhfuil na prís an na sáte san dúich as a choigich. agus ha íantoch, ha díoch íantoch, ha doch réitinoch chu dúir sa hátaiad san náiste seo. agus chu duirh sa há sin ha teolalaich an ága a bheith go mórir son ta a bhí ach ha mór go leor ach chanéaltaiad a saon má hair son suúthú ágal na chol fáhain chanéal dói ann. Féimeún scíre ágal dhéimiú tú an scíre ágal go túr agus a thuúlaáil ágal as do dhé. agus me ha clán agad a há san scóil hádarh díoch óhaach. So bhfuil sin go mór orm agus scríb mí pí an bartoch is a gaig agus is sa bhile a chané étar hengacha go hán sé drech et a réadichte so uair an hálhainich an a hat difrichte far a bhfuil a cumasoch gan rá as san éonchan an nacháil as san darna canan. So Stalm sin. ha cóirtim agus an leor sin ha bunas ceann so túh galig ar agus túh béle ar. Agus hat choch get na chaile coionan. Agus choáil a mí teach gan irás gunteach pís as an leor sin a thuch le leorlán bartoch na halapa mar bartoch a seair in nuí so ha mí éir má gáigláin. Oh wow, sinú héin Lisa mé den éach agus go iad a féime sin sinna chuúd a go bat gin as na shownotes goteach féime sin ceil chuúd gan na thulaáilna sin. Ó sé fiú néach go sin. Thulaáil ar leine. Me go díadh. Niste, haid íse ginine sin bhí dúin chu sarfachil sa ha mar bhart ach Jamieú na chéist ar buí ar a frachtas agad.
stocha buí de chuid sláinte sún agus ha áte agat fan an bíú cnuasachaig agus smónichaig mi dúin gnáichin agus áte fan an curú de bheachgan nó inéis go bhfuil codaman a bharach a tín nó nach go gas a chlas. Appercéist mhór. Well, gun tegus san bíthe tart buaid éir mó chud sláinte aontín agus sunt go deirmh gun tegus san bí. Tá cordadéim go mór a bhí smúniú na céisteán móra agus bhí gan cúsías an fachlan, Tá sin gam chuteú go mór. A cha bharach chu sin córta go móra se chléin ó ha an leorach am rí aon as na bútean an an Olapúl agus de loins de mar teacher bunscoile a hanim an an Olapúl an bliana sa ha mé anna clas a hin sa ga a chu nuí bha mé anna clas si sa seach agus nu a cha an leor amach an háiseoch thug mí leor a seach an scáil agus cheannaich fioin ana teacher an copí cuteoch agus chuir mé isteach gan chlas helmi gan na scolaranna agus chóirtarú a chomór fugad an cánaí bí boxigh an móra a tíine seach for Starlán le út ar an na thuúlaseir sa stáíán agus neohiic sean agus a thuúlaáil ach leor áte ar an roideálach ar a scríbeh le cútegan ar an roideálach chóirtin a ruú a go mór. Tá sé as a chlas ar clasa seach an nuí agus sé scríbhat ar lé a héintse. S fa mé gra rí se na cumach tusa a dal a bhí a scríbeh lá brí ar choricin bí me sé léomh leor a gailteich usa. Agus ha mé smunnú go ré a dí sé cenal a sin agus táirtaibh cenal go cuairneoch na saite ó uair an ha a farcha an rudbug ar an imal ans na sáiltean bucha far nachchail cuairneoch mór galig Jimmychail orú. So ha seo gan cenal isteach go cuairneoch cruúachal san ásáidneach cha mé smunnú agus chóirtaú go mór. Stal an beach sin haneann tríchathe lu scríbete in na tíisteach an sscoilte níte, agus cho sáirichte sa bhríos sin go bhfuú ág agus sell an teacher aice seo a leá éice Tá sin tíach sáirichte. Ar san críocha chuidir gnáichin, Ba mis smuineh ige uach mar a héisacha a bhí féinach gur son mian, J bhíon na hacket ar son film te bhí na Galax san amrí teach agus J cóirle a bheith acat ar son neachtíchas go ha úr gan tríoch nó go dearaga olaní film. Gréomh, ok, well má bhíon sé go beh baroch teich aige cin go beh baroch PSAs luch teich na sáiltean agus go seach gairí go beh baroch teich aigad trínuch agus luch goproch ans na tráíran go seach garís na buinean parentas páist or really a bhór chuid cin na buinean chanéalach in an uan an chanéal gaig go leorachgus an ach really an rud a bhehta a géirí sé dí a ha go túr fílanta gus an cléine go thula duine iad a brín rí chéile agus sin má bhíon go buch luch oproch go leor agus lús go leor ar na tráíran. Agus teachgarach dó híte ar an úra sé gaftlach. Bhí talíte san tríoch agad agus gaftlach a bhí a cúpar cádarí clán, tug cho príseáil sa ha, cho mór sa ha choraman roiad, cho mór sa ha a cúsaí ruta ganna ha príseáil sonríte cutramach. Siimplí gaf tlach. Stelum sin go mór Lisa. Míle taiger san a bhí cáirí dú th cartadum go mód a bhí géimsam in na thula immerste sa bhún sás agus go maithit lecht as a thula sianathe mud chaineh cuiteach. Agus méaltanéach go an dúis barstoch a sin smar aú. Tá ballad a mí chud taríte bhí ann agus chóirtarm glána bhí bríonú agus is dútha luach. Oh, mór an taig. Ok, maha. Mór an taig Lisa agus tíú bh achas. Tíaríon dad. Bhfuilm taing mhór a thuirsta hólmar ostig agus Carlin na Gaeltach a thir achas a bhaineigh ar san sirí éile. Chai an trééis seo a dhéanamh le teich go stúr ag Ian McDiarmid for Telt Media. Agus taingéise ar luchgéisteach. Ma ha seo ar cartadamh déna cíneach an tarsú coicre na cin agus a sin róáiste ar beachganéin mu cin chéna programman. Ní go bhéh céint trna míanaan socialte ná ar seálaigh postí achaspod@gmail.com.
Cersmathe gus an náfrógram beannach léh.